Ni bula, ni bula vinaka. Bula Harieta. Bula na vuvale na Devo. Bula Jone Batiwale. Isa, ara yadra Harieta. Harieta Wara. Ni bula, ni bula. Bula Junior Walai, naita. Naka, naka. Ni bula, ni bula, dou bula mai Mongolia. Dou bula mai Viti. Bula Selina Niulevu. Dou bula mai Niusiladi, bula Makulei Sosi. Ni bula. Isa, ni bula, ni bula, dou bula mai Niusiladi. Dou bula vinaka na sema tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni sema tiko mai nikua. Dou bula vinaka mai na yasayasa vaka-Ra, bula Epeli Vurai, kei na vuvale mai Kadavu, ni bula vinaka. Ni bula vinaka mai Ovalau, Jemesa, ni bula vinaka. Au via taura ga na gauna oqo meu vakabula kece yani vei kemuni. Me vaka ni a tiko na noqu ituvatuva me na sema mai vata kei au na marama qasenivuli, o vuniwai Rosi Lagi. Ia na gauna oqo e se bera tiko ni sema mai na marama qasenivuli. Ia au sa nanuma mada ga meu vakabula mada ga yani vei kemuni, meu vakavinavinaka mada ga ena nomuni sema tiko mai ena veitalanoa, vakauasivi na talanoa se qai oti ga oqo. Veitalanoa tiko kei na turaga naita mai Qarani mai Gau, tamai Una, na turaga dauqito Doctor Waisele Serevi. Da marautaka sara na nona mai sema o koya nikua, meda mai veitalanoa, e. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni veitokoni, totoka vakaoti na noda mai dabe vata meda mai veitalanoa. Na siga ni mataka sa na mai vakaitavi tiko kina na e dua na ilawalawa keitou sa sureti iratou tiko ka vakatokai tiko na Lomaiviti Forum. Lomaiviti Forum, eratou na mai vakaitavi tiko ni mataka, ena dua tiko vei iratou na vulagi ni mataka, o Professor Unaisi Nabobo-Baba. Ena lako tale tiko ga mai kina o Selina Kuruleca, vaka tale ga kina o naita Samson Verma, vaka tale ga kina na turaga qasenivuli mai Nabukebuke, o Master Kali Vunidilo. Keitou na vakaitavi tiko yani ena siga ni mataka. Bula vinaka Viliame Waqalaivi, dou bula vinaka mai Japani, Master Le, cola vinaka tau Sai Naivalu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni dau veisemati tiko mai ena noda ivatavata qo. Vatavata ni veitalanoa, vatavata ni vuli, vatavata ni veiwasei, e. Vakauasivi sara ga vei ira na itabagone. Dau vuqa na gauna me vaka na veitalanoa sa mai vakayacori ena nona gole mai o Selina Kuruleca, a mai vakamacalataka tiko o koya ni vuqa na gauna vei keda na qase cake, e vaka e sa dau, ra sega beka ni ra dau nanumi beka na gone ena rai vakavuniwai beka se na rai ni kena dau tarai na osooso ni vakasama, na lomaocaoca beka, na nuiqawaqawa, na veika kece vaya, e. Ni da taleitaka na nona mai vakamacala o marama naita Selina Kuruleca, e da mai vuli sara ga kina na itubutubu. E da mai vuli sara ga kina itubutubu ena vuku ni veivakasala era mai biuta na kena dau. E a sara ga dua na ka au taleitaka vakalevu ena noqu ivatavata, ni rawa ni ra sureti mai o ira na wekada era vakaitavi sara tiko ga ena tabana ya. Kena imatai, rau na veivugoni, vuniwai Seta Tulavu, Mataiviti Tulavu kei Malcolm Andrews, e rau a sureti sara ga mai na imatai ni gauna baleta ni rau sema tiko vakadra ki Wainaloka, ka sema tiko na nodrau veiwekani ki Solomoni. Me vaka ni da kila o keda na tubu cake mai Viti na noda lesoni vaka social studies se na history, e sa da dau wilika beka kina ivola ya, e, na Fiji, the Land and the People. Laveliga mada ke o nanuma tiko na vosa na ivola qo, Fiji, the Land and the People. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na kila vinaka na ivola qo. Ia, na ivola qo e vakayagataki sara ga me umana tiko na veitukutuku makawa e a yaco ena gauna vakoloni, ena gauna ra yaco mai kina na vulagi mai Igiladi. Ia na nodrau cabe mai na veivugoni e vaka me vakatitobutaka na noda rai me baleti ira na wekada na Solomoni. Sega wale ga ni ra gole mai me ra lako mai Viti na gauna ni koloni, me ra mai tei vauvau, me ra mai tagonisala, me ra mai tara na noda bai ni ua, se taya na, se me ra mai tawavu. E qai kilai tiko na vakadidike nei vuniwai Seta Tulavu na nodra isema na Solomoni se tiko makawa sara. Ena gauna makawa sara. Rauta beka e vica na udolu na yabaki sa oti. Ena nodra dau veisokoyaki voli na noda qase ena gauna makawa. Totoka dina, e? Na nona sa qai mai vakadidike vuniwai Seta Tulavu, sa qai mai vakadinadinataka o koya eso na italanoa eda dau rogorogoca tu ga. Ia na marama naita o Seta sa qai lai butuka sara ga, me vaka beka na kena icavucavuti vakaviti, me laki tara sara ga na mawe ni vako. Lako o koya i Ovalau kece, vatataro, vakauasivi ira na itikotiko ni Solomoni, vaka tale ga kina i Waiqanake, i Kalekana, Wailoku, na veivanua kecekece a Newtown, e. Sa qai biuta o koya dua na ituvatuva, vakacava me sa gole sara ga o koya i Solomoni. Nona sa qai lai butuka na mawe ni vako, se butuka na mawe ni yavadratou, se lai tara na mawe ni vako, mo kaya beka. Nona sa qai gole yani i Solomoni, sa qai lai vakadinadinataka mai kea na italanoa koya e semati iratou mai Solomoni ki me sema lesu tale mai ki Viti. Da qai raica kina na bibi ni vakadidike, na bibi ni vuli, ko gona kina au dau vakauqeti keda kina, qase, kei keda tale, kei ira tale ga na gone, na wili vola. E beka dua na ulutaga au vinakata meu wasea vei keda nikua, na bibi ni wili vola, na bibi ni noda dau taro, vata kei na bibi ni noda dau veiwasei. Koya e vica na ka au vulica mai na nodrau mai vakaitavi o vuniwai Seta, Mataiviti Tulavu vata kei na o tamai Hadasa, Malcolm Andrews, e. Da qai raica kina na veivulagi kece keitou sureta mai, levu sara ga na ka eda vulica, e. Au nuitaka ni o ni tou taleitaka na porokaramu oqo, qo na porokaramu sara ga ni veiwasei, porokaramu sara ga ni noda veivakakataki cake, porokaramu ni noda veivakayaloqaqataki, porokaramu tale ga ni noda wasea eso na itukutuku e dau sega tu beka ni dau wasei. E tiko na vuna, e so na veikorokoro e tiko so na itukutuku e rawa ni wasei, e tiko so na itukutuku ena sega ni rawa ni wasei. Taura mada na kena ivakaraitaki ena neitou cakacaka ena tabana ni Fiji Museum, na cakacaka ni vakadidike, Ni keitou dau gole yani me laki kumuni mai na itukutuku makawa, vaka e wasei tu vakarua na itukutuku. Dua ya na sacred knowledge, sa qai tiko na secret knowledge. E dua mada ga na iwasewase ya, ya na itukutuku makawa e dau vakasokomuni mai, e? Me vaka ni da kila ni tiko eso na itukutuku ena gadrevi ga mera kila ga o ira na matanivanua, se o ira na bati, se o ira na gonedau, se ena loma sara ga ni vuvale vakaturaga. Se vei iratou beka na kawa beka vakabete, tabu saka yani, e? Ia da qai raica na veitukutuku vaya, ni keimami dau gole yani na cakacaka ena museum, me keitou dau lai vakasokomuna mai na itukutuku vaya, e sa qai dau mai maroroi tu ena Fiji Museum, se na vei museum cava ga e tiko ena veivanua ena veiyasai vuravura, era na qai ra mai kauta ga na nodra itukutuku ira ga na kena gone ga ena koro ya. Koya dau talei kina vakalevu na vakadidike keitou dau vakayacora, na kena bibi me katoni rawa ni se bera ni ra yali yani o ira na noda qase. Me vaka ni tiko e dua na ivosavosa ya, e dau tukuni kevaka e dua na kena turaga se dua na kena marama e sa na leqa yani, e vaka e kama e 70 na vale ni wili vola. Na library. Da qai raica kina ya na vuku kei na kila ka e tu ena nodra vakasama kei na nodra vakanananu o ira na noda qase. Koya gona kina e ka bibi kina au dau vakasalataka sara ga vakalevu na noqu ivatavata, ke rawa sara ga meda katona na nodra italanoa. Dua sara ga na veivakauqeti sara ga ena tiki ni gauna sara ga oqo, vakauasivi na gauna ni sogobutu tiko oqo ni COVID-19. Kevaka eda tiko vata kei ira na noda itubutubu, se o ira beka na noda na levu, noda ta levu, se dua beka ga e qase cake vei keda, ka da kila ni tu vei ira eso na itukutuku makawa, rairai sa kena gauna oqo me sa tekivu katoni kina, se katoni beka na telefoni, se volai beka e dua na kena ivola vei ira na qasenivuli, sa rawa sara ga ni ra vola vakaitalanoa. Eso beka na italanoa makawa era dau kilai tani ena noda dui veikoro, ena noda veitikina, se na noda veiyasana. Koya e dua na veivakauqeti levu au gadreva meu mai wasea vei keda nikua, na bibi ni noda wili vola kei na noda dau taro. Baleta ni o keda, eda dau kila vinaka tu vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, ni levu na gauna eda dau tubu cake mai, e vaka eda dau sega soti ni vakauqeti meda dau taro, e? Se na gauna me dua e taro kina vaqo, ai, sa dua na gone siosio na gone qori. Dua na gone sivia nona taro. E vaka meda raica vakaca na taro. Ia, ni sa toso tiko mai na gauna, sa da vuli, sa da yacova mai dua na ivakatagedegede ni bula ena gauna oqo, sa veisau na gauna, mai na gauna ya sa donu oqo na 2000 vakacaca, the new millennium, e? Sa veisau. Sa veisau. Da raica mada ga oqo, da sa veitalanoa tu oqo ena mona livaliva. Sa sega ni vaka na gauna i liu. Na telefoni sa veisau. I liu se dau vakayagataki na telefoni ko e va beka qo, wiri beka vaqo na kena naba, e. Me dua, o sa qai vasuka lesu tale tiko. Na telefoni makawa na gauna ya, e. Da qai raica na gauna oqo, sa lako ga na telefoni veikauyaki. Sa sega mada ga ni dau vakayagataki na vei public phone ko ra dau tu wavoki tu ena loma ni tauni, e. Da qai raica na veiveisau ni veika vakalivaliva, vakamona livaliva, ia sa na veisau tale ga na gaunisala ni noda katokatoni. Qo, au rawa ni kaya sa rawarawa sara. Ni sa tu na kena misini, sa tu na kena mona livaliva, sa rawa ni wasei kina. Au vakavinavinaka tale tiko ga ena vuku ni noda vakayagataka tiko na ivatavata qo ni social media, e. Da raica na veivanua kecekece sa tu na gauna qo, vaka sa tiko na retio yaloyalo, sa sega ni levu ra sarava. Sa levu ga ra sa sema mai ena ivolamata. Levu sa ra sema tale tiko ga mai na Instagram, e? Ena veika kece vaya. Ia na ka ga sa da na cakava, keimami na qasenivuli, keimami sa na vakayagataka na veivatavata vaqo me rawa ni keimami yacova yani na vanua era tiko mai kina na gonevuli. Koya e dua na ulutaga au vinakata meu veivakauqeti kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dina ni rairai sa na sega ni tiko beka vata kei keda na noda vulagi, o Doctor Rosiana Lagi. O kila au na qai tovolea meu na qai sureti koya me keirau na veitalanoa beka na Siga Tabu, se Siga Moniti. Kevaka e rawa, e. Au kila ni osooso beka o koya na yakavi ni siga nikua. Ia au marautaka ni dua na gauna oqo meda mai dabe vata mada ga da veitalanoa. Da veitalanoa ena noda veivakauqeti ena vuku ni noda ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. E rawa kina vei keda meda veiwasei. Wasei, e rawa tale ga vei keda meda wasei eso na italanoa makawa e kilai tani kina na noda vanua mai Viti. Ena noqu dau cakacaka ena Fiji Museum, dua na ka na talei ni veitukutuku makawa, keitou dau vakasokomuna, e? Keitou dau vakasokomuna, ia, dua na ka na noqu taleitaka, ena siga ni mataka, au kerea mo ni kakua ni calata na veitalanoa vata kei Professor Patrick Nunn. Professor Patrick Nunn, ena sema tiko mai o koya ena 8 na kaloko ena bogi. Gauna vata ga vaqo ni mataka. Ia na 5 na kaloko, ena caka tiko kina na Lomaiviti Forum. Lomaiviti Forum, na qai biu cake yani e dua na kena itaba, me rawa ni da na veisemati kina ena siga ni mataka. Sa otioti tiko ni siga ni noda veiwasei ena siga ni mataka. Na nona na gole tiko mai kina o Professor Patrick Nunn ena 8 na kaloko ena bogi, ena nona mai talanoataka tiko o koya na nona kauti ira dua na ilawalawa gonevuli me ra laki vakekeli ena yanuyanu o Moturiki. Na yanuyanu o Moturiki, e totoka sara, dua na ka nona marau na turaga oqo, me gole mai. Au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai nikua, o ni sa rogoca beka na yaca ni turaga oqo, o Professor Patrick Nunn. Ena italanoa ni nona vakekeli, levu sara na veika veivakurabuitaki e kune mai ena yanuyanu o Moturiki. Au na tovolea meu na wasea mada yani eso na italanoa au a vakarautaka tu ena macawa sa oti, mani totoboki kena totolo na gauna ena noda veitalanoa, e. Au na raica mada kevaka meu rawa ni wasea mada ga e vica na italanoa, ke donu vei kemuni, au rawa ni wasea yani eso na italanoa me baleti Moturiki kei na veika e kune kina, meu na wasea yani qo. Kena vo ni vakadidike ena qai vakamacalataka o Professor Patrick Nunn ni mataka, e. Awa. Qo e umana tiko na veika au a nanuma tiko meu wasea yani ena macawa sa oti. Okay. Awa, ni wawa toka. Isa, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni sema mai nikua. Dina ni sa sega ni tiko na noda vulagi, ia au sa na nanuma meu sa lade mada ga mai na loma ni ringi, meu mai veitalanoa vata kei kemuni, vakauasivi vei kemuni na sa wawa tiko. Kere veivosoti sara tiko, dina ni o ni namaki Doctor Rosi Lagi. Ia au sa na qai tovolea meu na qai sureti koya beka mai na Siga Tabu se Siga Moniti. Me na qai curu mai o koya ena noda veitalanoa. E vica na italanoa oqo au nanuma tiko meu wasea ena macawa sa oti. Levu sara na ka da veitalanoataka, ka mani totolo kina na toso ni gauna, mani sega kina niu rawa niu vakaraitaka yani, e. Ia au nanuma me da veiwaseitaka mada ga yani na veitalanoa oqo, me rawa ni o ni vakavakarau kina ena nomuni sota ena siga ni mataka, e. Au kila au na vakaraitaka tale mada yani qo na mape qo, au kila eso vei kemuni o ni sa raica. Ia na mape qo e veivakurabuitaki dina ena levu ni ka eda vulica kina, vale ni vosota. Awa, sa vuki cala na ka qo. Wele, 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 wele. Vosota. Awa. Wele, sega macala ena vuki vakacava na ka qo. Awa, awa. I, wele turaga, vosota, vosota. E, Lio. Okay, sa kua mada ga ni vei. Awa. Me vukica mada na noqu telefoni, sa vuki cala tu. Au via vakaraitaka na mape, e sa tavuki na kena ka. Mo vukica vakacava? E vuki cala na, e vuki ga vata i koya. Oi. Oi. Okay. Okay, awa, ni vosota, ni vosoti au. Au sa na veisautaka tale mada ga. Okay, sa da na vita. Wete, isa le ni vosoti au. Leo, sa sigi vuki rawa na ka qo. Ia. Leo. Okay. Isa, sa na kere veivosoti tiko yani. Au sa na rairai vakaoti mada ga i ke na noqu live. Au na qai tovolea meu sema tale na noqu telefoni sa vuki. Awa, ni vosoti. Isa, noqu telefoni. Io. Sega, a donu tiko ga, io, qo. Change the camera to face that way and bring it. Oh, io, okay, okay. Awa, ni vosoti au. And then rotate. Yeah, it's coming, it's coming on. Don't worry. Io, tou sa upside down tu mada ga, e? E? Wele, ni vosoti au. Aha, sega, sa vuki cala ga. Awa, rotate. Wele, sa sigi. Ia, noqu telefoni qo. Awa. Sega, sa vababa tu. E sigi rawa. E vuki tu ga, e vuki tu ga. Ko qo? Ia. Ia, tou sa upside down tu mada ga. E? Sa qai donu qo? Isa, kere veivosoti sara yani. Sobo. E, sa donu ya? E, vacava sa qo? Vukica mada mai? E? Oi, okay, isa. Kere veivosoti sara yani, au sa na sigi toso ya noqu telefoni. Ia, tou sa na talanoa mada ga, e? Tou sa na talanoa mada ga. Awa. Awa, ni kere veivosoti sara tiko yani. Awa. Ena vuku ni veitalanoa qo, na talanoa makawa, e? Na ka au a vinakata meu a wasea ena siga ena macawa sa oti. Awa. Wele, ni dau matau gona vei au na dau vakaraitaka na mape. Ia, awa. Okay. Sa donu tiko e lavo? Okay. Io, e vica na yanuyanu ko vinakata mo via vakaraitaka yani ena mape nikua, na rua na yanuyanu ya, o Naigani vata kei Moturiki. E, o Naigani vata kei Moturiki. Na vuniwai o Doctor Patrick Nunn, ena qai mai talanoataka o koya na talanoa me baleti Moturiki ni mataka, e. Ia na yanuyanu o Naigani, na noqu a cakacaka tiko na Fiji Museum, keitou a lai vakadidike ena yanuyanu o Naigani baleta ni a kune kina na lapita. Na tikitiki ni kuro na lapita, e. Ia na lapita eda kila na tikitiki ni kuro e vakadeitaka na kena tawani na vanua, e dua na vanua rauta tiko beka na 3000 na yabaki sa oti, e. E a rauta tiko ni 1290 na yabaki ni se bera ni sucu na Karisito. E na balavu ni vanua e tawani tiko e dua na vanua kevaka e kune kina na tikitiki ni kuro na lapita, dau kune tale ga kina na qanivivili, na qilaiso, kei na veika kece tale eso era dau vakayagataka na noda qase ena gauna ya, e. Ia o Naigani, o koya e dua vei ira na Lapita sites. Na archaeologist keitou a mai cakacaka vata ena nona gole mai Naigani, o Doctor Simon Best. Io. Turaga ni Niusiladi. E a gole ga mai o koya ena nona cakacaka, a laki kelikeli tale ga o koya mai Lakeba, ena nona laki cakava o koya na nona vakadidike, laki mapetaka tale ga mai kina o koya na koro makawa o Kedekede. Ena nona cakacaka mai kea o Doctor Simon Best, a mai lako tale ga mai o koya mai kelikeli ena yanuyanu o Naigani. Da kila na yanuyanu o Naigani qo sa tiko tale ga kina na otela, tiko tale ga kina ira na veikorokoro. Ia, dua na ka na noda marautaka ni taqomaki tu na nodra koro makawa. Ia, na ka e duatani kina o Naigani ni levu kina na italanoa makawa. Ni vuqa vei ira na veitalanoa makawa vaqo e sema lesu tale ki Verata. Au vakasamataka sara na gauna a caka tiko kina na veitalanoa me baleti Moturiki, vaka tale ga kina o Makogai kei Naigani, a qai tarogi au o neitou ta, tukuna o koya, o vakacava na yanuyanu o Naigani? O koya e dodonu me wili mai Lomaiviti. Au sa qai mai ni vakamacalataka vua, au sa qai tukuna, sega, o Naigani, o koya e wili i Verata. Dina ni voleka toka ga na yanuyanu ki Moturiki, ia na kedrau isema makawa e sema lesu tale tiko ki Verata. Ia, au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na rogoca beka eso na italanoa makawa e kilai tani tiko kina na yanuyanu oqo o Naigani. Qo na italanoa au a nanuma meu wasea yani ena macawa sa oti. Vola sara ga na kena veivakadidike oqo o Professor Patrick Nunn, vaka tale ga kina na daunivakadidike tiko oqo o Elia Nakoro. Elia Nakoro, turaga ni Cakaudrove. E liutaka tiko o koya na nodratou tabana ni kelikeli ena Fiji Museum. Ena dua na nona ivola e a vola o koya me baleta na yanuyanu oqo Naigani, e tukuni gona kina ni tiko kina e dua na mataqali ika, se na ika eratou dau kilai tani kina, e vaka e dau vakatokai tiko mera sacred fishes, se na ika e tiko na kena italanoa makawa. E tukuni gona ni na dua na gauna makawa sara, e tukuni na gauna sara e lako mai kina o ratou na imatai ni lakolako ena italanoa koya e curu tiko mai kina na veitalanoa me baleta na turaga o Lutunasobasoba, e. E tukuni gona kina na luvena yalewa ena nodra soko voli tiko mai ya, e a kauta voli tiko mai kina o koya na nona, eso na ika e vaka mera nona itokani tu ena gauna ya, e. Ia qai tukuni gona na ika e a kauta voli mai era na ika ya na daniva se na sardines, e. E tukuni gona sa qai mai biu ena wai na nodratou sa yaco mai Verata. Ka sa qai tukuni gona na ka e dau vakatabui ena kena dau laki siwavi mai se qolivi mai me kakua ni dau vakayagataki na, se na mera dau lako yani mera laki cocoka. Na ka e dau tukuni e vakatabui sara ga. E ka ga e dau vinakati ga kina vakalevu me na gauna, na ka ya se dau yaco na gauna makawa. Au kila o Losalini Batikota ena vakarogo sara tiko ga mai na gauna oqo. E tukuni gona, e gauna era dau gauna mera vakayagataki kina se mera kania na ika, na qo na daniva, era dau sega ni ra biuta laivi beka na kena sui. Oya e dua na ka e matalia kina me yacova tiko mai na gauna nikua, era dau biuta lesu tale yani i wai na kena italanoa, e qai dau tukuni ni na gauna e biuta tale yani kina i wai, e qai dau bula tale na ika. Era qai dau tukuna o ira na wekada mai Verata, o ira na wekada mai Naigani, ena gauna era dau gole yani kina i wai, se mera gole yani waitui, se ra laki siwata tale beka mai, se ra kauta mai na ika oqo, o koya na kena sa dau laukana oti, e vaka e sa dau maremare toka na lewena, sa sega ni vaka me vakalewe, me vakataka e liu. Ko sara ga na veimataqali talanoa vaqo e qai dau matalia tu vei ira na dau vakadidike na gauna makawa, ira beka na anthropologist. Era sa qai dau lako tiko mai Viti, ko wili kina ya ko na turaga ya o Sir David Attenborough. Ena nona gole mai na vica na yabaki sa oti yani, ena nona mai saga o koya me mai taura na itukutuku oqo, wili kina na ika. E tukuni tiko gona yani ika e laukana ka biu tale yani wai ka ra bula tale. Ena gauna, ira mada ga na cakacaka vakasainisi, e vaka era sega ni rawa ni ra vakamacalataka me matata na cava na vuna e yaco tiko kina na ka oqo. Ia e lesu tale tiko mai na so na italanoa makawa, se na oral history. So beka na gauna, vei keda beka na gauna nikua, sa da talanoa beka vaqo, sa da kaya, o, qori ka beka vakatevoro, e? Baleta ni ka oqo e dau yaco tu ena daku ni kuila, se na gauna se bera ni yaco mai kina na lotu e Viti. Ia da qai raica gona kina ni vuqa na ka veivakurabuitaki vaqo e yaco tu ena noda vanua. Ia o ira na vakoroi na veika vakasainisi, o ira beka ra vakoroi na veika ni anthropology, e vaka e dredre me ra vakamatatataka baleta ni yaco tiko, ia yaco dina tiko. Ia na ka me vakamacalataka na cava na vuna era bula tale kina na ika ni sa laukana oti. Sega ni dua e rawa ni vakamacalataka ya. E totoka dina ni da raica na yanuyanu oqo Naigani e tiko kina na italanoa makawa oqo. Ia, Au kila. Isa, au kila sa sema beka mai na gone marama Rosi. Sa kena gauna sara na vinaka sara ga ni da veitalanoa tiko qo me rawa ni semati koya yani. Isa, io. Awa. Toso tiko ga na noda veitalanoa, baleta na noda vulagi sa yaco mai. Io. O ni marautaka tiko na Zoom sa on tu. Sa dolo sa warai koya tu. Au sa marautaka sara vakalevu. Ni wawa tiko, ni wawa tiko. Sa yaga na vosota. A yaga na vosota. Vinaka vakalevu. Au sa na veitaratara qo vata kei koya. Au kila veitaratara. Oi, vinaka vakalevu ni wai Rosi. Ko sa sema mai qo koya. Okay. Okay, ia, au sa na sema qo vei koya. Ni varogo tiko ga mai, varogo tiko mai, au sa mamarau sara, sa sema mai qo Rosi. Ni lai tokara tale na memuni ti, kau tale mai dua na bilo coboi, se bilo wainimoli, e sa tiko qo na noda vulagi, au sa na vakabula qo vei koya. Vinaka. Isa. Okay. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, vinaka na vosota, marautaka sara ni au sa mai dabe toka, au sa wawa, au vaqo isa. Na marama oqo ena yaco dina mai. Baleta o koya ni marama yalodina, ena yalodina o koya vei na veisureti qo. Sa veitaratara mai qo o koya. Io. Ni wawa tiko, ni wawa tiko. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni vosota tiko na noda veitalanoa. Ia, me da waraki vuniwai Rosi me na sema mai. Au na marautaka me na siga ni mataka ni na gole mai o vuniwai Patrick Nunn, ena mai semata o koya na veiwekani ni yanuyanu o Naigani kei Moturiki. Da qai raica kina oqo, ko na mape au a via vakaraitaka ya, da raica kina rua na yanuyanu oqo, rau toka veivolekati sara tu ga. Toka veivolekati, e tiko na nodrau sema ni veiwekani, eda taleitaka dina ni na veiwekani oqo e kauti keda lesu ena udolu na yabaki sa oti. Ia, me yacova tiko ga nikua, dina ni dua e qali Verata, o Moturiki sa wili Lomaiviti, ia, e sega ni vakalailaitaka na nodrau veiwekani. Eda marautaka sara ya, gauna ga sa na sema mai kina o Rosi, sa da na veitalanoa sara yani. Eda talanoa tiko mada ga. Ia, dua na ka au a vinakata meu wasea. Ni vosoti au, ni vosoti au. Ia, vavala tiko noqu mona livaliva. Dua tale na vanua e tiko na kedrau maliwa o Ovalau vata kei Moturiki, e tukuni tiko ena dua na italanoa makawa, awa, meu na wasea yani vei kemuni, e vaka e dau, qo sara ga na vanua sara ga lai vakadidike kina o Professor Patrick Nunn. E tukuni tiko na yaca ni vanua qo, macawa sa oti eda via vulici vatu i ra, na veitalanoa qo, e totoka dina, o, qo sara, qo. Io, e? Io. Qo e dua na vaka na maliwa ni rua na yanuyanu qo, e toka vaqo o Ovalau, toka vaqo o Moturiki. Ena kedrau maliwa i loma ya, e tukuni tiko kina na Daveta Levu Passage. Daveta Levu Passage. Ia na maliwa ni vanua kece qo, e tiko tale kina so na yanuyanu lalai, me vakataki Leleuvia, me vakataki Caqalai. E? Na vanua kece qo tiko tale ga kina e dua tale ga na yanuyanu, e tukuni tale ga ni yacana o Wacakuro. Wacakuro. Tiko tale beka ga, donu vinaka Taitusi Basisei, io. O ni vola toka mai qo Yanuca, e? Io. Totoka dina na veivanua kecekece ya, ena dua na nona ivola, vola o Professor Patrick Nunn, me baleta na veiyatu yanuyanu ena Pasifika, ka dau kilai tiko ni so na yanuyanu e dau lamata cake, so tale na gauna e dau lutu dromu. So na yanuyanu e lamata cake, so na yanuyanu e lutu dromu. Dua na yanuyanu qo eda dau kila vakalevu sara, sai koya na yanuyanu o Burotukula. E, Burotukula, kilai tani na vanua mai Matuku. Ia, Ena yanuyanu o Burotukula e sema tiko ena koro Levuka i Daku, e. Ia, e veivakurabuitaki dina ena rai vakavanua baleta ni tiko na italanoa makawa ya. Eratou mada ga mai Toga matanisiga ni caka na veitalanoa me baleta na yanuyanu oqo Burotukula, o ira era sema tale mai Viti, era dau tukuna tiko ga o ira o Pulotu. O ira vei ira na Pulotu. Kedatou na Burotu. Ia na kula, da kila na roka kulakula, na roka damudamu kata, e. Koya na kena roka. Ia na Burotukula, vei ira na wekada na Toga, na Samoa, era dau sema lesu tale mai Viti. Ia na yanuyanu, na vanua oqo Davetalevu, e tukuni tale tiko ga ena nona vakadidike o Professor Patrick Nana. Au nuitaka ni na talanoataka o koya ni mataka. E tukuna o koya ni na vanua kecekece oqo e a tu kina eso na yanuyanu, e tukuni sa ra dromu tu ena gauna oqo. Era tukuni ni ra sa dromu tu ena gauna oqo. Vei ira beka na wekaqu beka mai Moturiki, au vakatulou saka tiko yani. Vei kemuni tale ga na wekaqu mai Ovalau, vaka tale ga kina na wekaqu mai Naigani, ko na tolu na yanuyanu levu oqo. E vaka tiko me ratou na vosa beka vakaperitania na triangle, e. Toka i ke o Naigani, toka i ke o Ovalau, toka i ke o Moturiki. Ko na kedratou loma ni tolu na yanuyanu oqo, e a tukuni tu ni vanua kecekece oqo na Davetalevu Passage. Tukuni na gauna mada ga oqo e vanua sautu, kuri kina vakalevu na qio, na veimataqali ika. Ia ena italanoa makawa e dau tukuni tiko na gauna era dau vodo waqa mai kina mai Ovalau, me ra gole mai i Viti Levu, se me ra gole mai Ovalau ki Moturiki, se me ra gole mai Ovalau ki Naigani, e dau tukuni me ra dau vagagalu. E vagagalu. Qo e so na italanoa au dau rogoca ena noqu cakacaka vakadidike, e dau tukuni gona ni so na gauna me vaka na bogi beka me ra soko. E dau vakatabui me vakatagitaki na retio ena loma ni waqa, se me ra vakasausa, se me ra veidredrevaki. Na ka ga au qai dau rogoca ena italanoa e dau kumuni, na gauna era dau soko voli mai kina, mai Ovalau ki Moturiki, se Ovalau ki Naigani, se Ovalau ki Natovi, e dau vaka e rogo tu na kaci, se na domo, se na vaka na so na ka vaya e dau, e qo ena loma ni maliwa tiko qo Davetalevu. Au kila ni so beka vei kemuni ena tiko beka so na nomuni talanoa. Ia kevaka tiko e so na nomuni talanoa ni vinakata mo ni wasea mai, ni qai kuria tale ga mai ena veitalanoa oqo. Baleta e so na italanoa vaqo, e ka bibi me da wasea tale ga vakataki keda, vakabibi tale ga na noda wasea tale ga vei ira na gone. Vavinavinaka sara kina vakalevu ena nodra kila tale ga na gone na italanoa ni vanua oqo, o Davetalevu. Kevaka tiko e so vei kemuni o ni sa rogoca beka e dua na italanoa ni vanua ya, ni qai wasea tale ga mai. Au kila ni vica vei kemuni o ni sa kila tiko. Vinaka, vinaka vakalevu Sili, Sili Lomalagi. Io, io, ni so na yanuyanu vaka ya, ni na qai gole mai o Patrick Nunn ni mataka, Professor Patrick Nunn, ena qai mai vakamacalataka sara vakatitobu. Baleta au na ulutaga vaqo dau talei sara vei au. Ni dau tukuni gona ya, Burotukula. Ni na italanoa mai Matuku, so na gauna e lamata cake mai na yanuyanu. E? So na gauna e dromu. So na gauna e lamata cake mai, so na gauna e dromu. Era dau tukuna mai Matuku, qai so na gauna ra yadra mai vaqo na mataka lailai, sa ra takasa tu i matasawa na jaina, na vunikau, na drau ni vuji, na cava soti ga. E vaka e vakasauri ga era basika mai. Baleta ka ni dau tukuni tiko mai Matuku, ni so na gauna ra rai yani vaqo i wai, ra raici ni sa tu na yanuyanu. Oti ya, dua tale na gauna tale ra qai rai tale yani, sa yali tale. Ia, na vanua tale ga oqo Davetalevu, e wili tale tiko ga ena veitalanoa oqo. Da qai raica kina na kena veivakurabuitaki dina na veitalanoa oqo, baleta ni semata tiko na kena veitosoyaki na vuravura. Me vaka au dau vakamacalataka tiko na geology, e? Geology of Fiji. Tiko na peleti ena boto ni sauloa, e? Era yavavala tu. Yavavala tu, tiko na Pacific Plate, qai tiko na Indo Australian Plate. Da qai raica kina ya na peleti ko ra tu ena boto ni sauloa, era yavavala tu. Tiko e so ko era yavavala vaka me ra veisivi tiko vaqo, e? Sa qai tiko e so ko me ra Tiko dua na peleti vaqo, tiko dua i ra, qai vaka me lako sobu tiko vaqo e dua tale na peleti. E tukuni gona na nona dau vakamacala o vuniwai Patrick Nunn, qai dau vakamacalataka o koya na gauna me dau yavavala kina vaqo, e dua na peleti lako cake, dua na peleti lako sobu. O yavavala gona ya ko vakavuna tiko na uneune. E so na gauna dau vakavuna uneune. Totoka dina ni da wilika e levu na italanoa vaqo, ni sema vata kei na ka vakasainisi, e vaka me titobu tara kina vakalevu na noda kila na noda veiyanuyanu, e na veivanua kecekece vaqo. E? Oi. Baleta e vababa tiko noqu talevoni. Wilika mada mai. Oi, vinaka, vinaka. Ia, vinaka vakalevu sara. Oi, John Ravisa. Donu, donu vinaka, io. E dau tukuni sara ga qori me luva na isala, se tabu na vakasausa, e. Donu sara ga. Au tale ga na noqu keitou lai vakumuni tukutuku mai Ovalau, dua na neitou program ya na yacana tu na Duavata. Se bula tiko kina na turaga ni Ra o Alivereti Bogiva. Isa, turaga ni Ra, vakawati Kadavu. Sa qai dau lai vakumuni mai na veitukutuku makawa vaqo. Dua sara ga vei ira na italanoa qo. Donu vinaka Master John, ena veitukutuku vaqo, e vakadinadinataka na veiwekani makawa vaka oya. E? Io. E sara ga dua na italanoa au nanuma meda veiwaseitaka nikua, meda veitalanoa tu mada ga ni se bera ni cabe mai na noda marama vulagi. E? Sa veitaratara tiko mai o koya, au na tovolea me na sa na sema mai. Okay. Okay. Na nona naba. Okay. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Totoka vakaoti na noda veitalanoa, na noda veiwasei ena vuku ni noda itukutuku makawa vakaviti. Kevaka e tu so na nomuni talanoa makawa vaqo ena veivanua ni vakaitikotiko kina, sa ka bibi sara ga ya na katoni, me wasei tale ga vei ira na gone. Okay, awa. Awa. I luvequ me rawai. Qo. Okay. Tiko vei iko na WhatsApp ka link. Qo na naba. Mo qiri, keirau dua vei kemudrau qiri na naba qo. Qo waraka tiko mai na qiri, e? Okay. Ia, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa veitaratara tiko mai qo Rosi. Me keitou na qiri mada yani vua, me keitou veitalanoa. Ia. Ia, ni wawa toka ga vakalailai. Ia, sega dua na ka. Toso tiko mada ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara Oni Fugani. Ia, dina sara ga. Vinaka vakalevu Master Le, e Japani, e tiko na Euro Asian Plate, Philippine Plate, kei na Pacific Plate. Dina sara ga, e. Na veipeleti kece qo, ena boto ni solo, ra yavavala tu. Ia, raici ratou mai Japani, na uneune e lako tu ga. Baleta gona na tolu na peleti qo, eratou veisemati tiko. So na gauna era veiraviti vaqo, so na gauna eso e lako sobu vaqo, na veika kece vaya. Ko na uneune ko e caka mai Christchurch. Isa, na 2010 ka. Sega. Keitou se tiko kina Niusiladi, ia. Na peleti ya, e duatani na peleti mai Christchurch, e? Dua dina na uneune levu, vaitamera sara ga ya, e? Ia, da qai kila gona kina na geology, ena kena noda vulica na veika e tu na noda boto ni sauloa, ena boto ni sauloa, se na cava ga eda tu vakavolivoliti keda, ni da vulica na kena ka vakasainisi, e talei na veika eda vulica, ni titobu tale ga. Na veika eda vakila, na waitui, me vaka tukuni tiko mai qo Master John Ravisa, ni ratou vodo mai na waqa, e tukuni vei ira ya me ra vakanomodi. Vinaka vakalevu Manoa Racua, io. Dua na koro makawa e tiko ena ruku i Davetalevu, dina sara ga, ka dina taucoko. Losalini Batikota, tabu tale ga na benu e wai. Sema sara ki Davetalevu, Tailevu. Sa dina. Io, totoka dina sara ga na veitalanoa oqo, vakadinadinataki kina ko na vanua oqo o Davetalevu. E? Io, rawa ni qiriti koya, Alvin? Io. Okay. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda veitalanoa. Isa, bula vinaka noqu marama. Isa, kua ni leqa qo, keimami dabedabe sara tu ga qo, keimami veitalanoa tu, keimami waraki kemuni tiko. Okay, donu vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara keimami. Kua ni leqa na kemuni dredre, keimami sa wawa tu qo. Sa donu, qai sema mai, vinaka. Ia, vinaka. Ia, vinaka vakalevu, Petsa Nau. Isa, vinaka vakalevu, vuniwai Rosi Lagi sa sema mai. Au sa marautaka sara vakalevu na noda mai veitalanoa tiko. Yaga sara noda veitalanoa. Vinaka vakalevu, Mrs Rigamoto, Marieta Rigamoto, vinaka vakalevu na sema tiko mai North Shore. Vavinavinaka vei iratou na wekada mai Rotuma, ena nodratou a sema mai na vula o Me. Ena kedrau maliwa o Naitasiri, na yasana o Naitasiri kei na yasana o Tailevu. Da marau sara na nodratou sema mai na wekada mai Rotuma, e. Au marautaka sara vakalevu na noda veitalanoa tale ga na yakavi tale ga qo, vata kei turaga naita, o tamai Una, o Isilai Serevi, au nuitaka ni o ni taleitaka na neirau veitalanoa, vuqa sara na ka eda mai rogoca ena bula ni sasaga. Sa totoka dina, e? Ena nona vakananuma lesu tale na bula mai Gau, vaka tale ga kina na nona susu mai Nasole, na veika kecekece ya, eda marautaka na bula ni sasaga, dina ni sega ni rawata o koya na nona veitarogi, sotava na dredre ena nona vuli mai Delainamasi, vaka tale ga kina na nona laki vuli e Davuilevu, e tiko ga vei koya na nona tatadra. E, na nona tatadra. Tukuna tiko o koya, small goal, kei na nomu big goal. E, small goal, vata kei na nomu big goals. E, na nomu ituvatuva lalai kei na nomu ituvatuva lelevu. Ni ko sa dina na ka lalai, o na qai lai rawata na ka lelevu, e. Totoka dina na nona wasea tiko mai o koya. Kevaka mada ga o sa na gole beka yani mo laki tereni, qai dua beka e kacivi iko koso mai gaunisala. Isa, isa, brother, mai, dua mada ga na bilo. E, se dua mada ga na kena veitalanoa oqo. Ia, kevaka e tiko na nomu rai mo sema tiko ga ena nomu tatadra levu, se na nomu ituvatuva levu, ena sega beka ni na mai kauti iko beka vaka, cava beka, vakaveitalia na tatadra, se na veikacivi e yaco koso beka mai gaunisala, e. Dua na ka dina totoka vakaoti na veiwasei ni tamai Una, au marautaka sara vakalevu, dina ni a sa bogi levu sara tiko mai Seattle ena nona sema mai. Ia, lelevu sara kerekere tiko mai vei au, Doctor T, au kerekere o koya me lesu tale mai. Au sa kerekere tiko vua, me na dua tale na gauna tale i muri qo, ke tiko tale dua na italanoa ena gadreva o koya me na mai wasea, au na qai kerei koya tale ga me na qai tomani tale, me na qai kacivi beka me part two. E, se part three. Sa na vaka tiko beka ga ya na noda veitalanoa, e. Ia, totoka sara vakaoti na nona sema mai. Sega tale ga ni guileca kina ena macawa ga oqo na siga Tusiti, sema tale tiko ga mai kina na marama o Mrs Siwatibau, Suliana Kalomaira Siwatibau. Vuqa sara vei kemuni o ni taleitaka na nona gole mai na marama oqo, marama kilai tani ena cakacaka ni vakadidike. Dua tale ga vei ira o koya na vakaitavi lelevu, vakaitutu levu ena University ni Ceva. Levu na ka e a cakava ena nona dela ni veiliutaki ko sa tu na gauna oqo ena University ni Ceva. So tale ga vei kemuni o ni sa rogoca na tabana ni cakacaka oqo na IUCN. Oqo dua vei iratou na International Conservation Group. Sa tu qo i Viti dua na kena valenivolavola. Au sa qai mai rogoca tu na neirau veitalanoa na siga Tusiti ni na marama sara ga oqo, o Mrs Suliana Kalomaira Siwatibau, a cakava sara ga o koya na kena veivosaki. Totoka dina, e? Vuqa vei keda vaka o yau, au qai tubu cake tiko mai, au sa raica sa tiko dua na kena valenivolavola ena, voleka beka ina Richards Road, E voleka vaka e domain, e? Ia, na kena veivosakitaki, raica? Na marama qo cakava na kena veivosaki. Totoka dina. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na veitalanoa totoka ya, titobu, momona. Sega tale ga ni guileca kina na marama minisita vakacegu, o Miss Taufa Vakatale. Keirau mai veitalanoa ena siga Vakarauwai ena macawa sa oti. Totoka dina, e? Ena nona mai wasea tale ga ko so na nona italanoa, au sa qai mai kila tu ni a sucu mai Yasawa. Ratou tiko mai Waya. Vakabula sara tiko vei kemuni na veiwekani mai Waya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara ena nomuni sema tiko mai. Vaka tale ga kina na nona veisemati ki Naviti. Na yanuyanu o Naviti. Dina ni tiko na nona isema o koya ki Batiki. Ia na vanua a laki sucu kina ena vuku ni nona veiqaravi na turaga tamana, turaga italatala, da qai raica kina na bibi ni nona veiqaravi na marama oqo. Totoka vakaoti na nona veiqaravi, sega ni vakacauoca kina. Dua na ka na nona vakaraitaka tiko mai o koya ena neirau veitalanoa, dina ni dau lai vuli, Adi Cakobau mada ga. O koya gone lailai taudua sara vei ira. Koya sa qai vakamacalataka tiko vei au ni o Adi Cakobau a tekivu na kalasi va. Au qoroqoro sara ga, au dau nanuma tu ga ni tekivu ga na fomu dua, e? Me yacova na fomu ono kei na fomu vitu. Sa qai tukuna mai o koya, sega, tekivu na kalasi va. Au a sureta tale ga mai na marama tinaqu o Mrs Litiana Rokoati Vakasilimi. Bula vinaka na Nana Liti, au kila ni sema sara tiko beka qo mai Wailevu, mai Wainibuka, Tailevu. Na marama qo na Nana Liti, au na sureti koya tale ga mai ni matata ka rogorogo vinaka na nona ivakamacala. Lako vata tiko ga na veivakauqeti. Ia na marama tinaqu qo, o Mrs Litiana Rokoati Vakasilimi, qai vakamacalataka o koya ni a nona qasenivuli o Miss Vakatale. Nona qasenivuli e Adi Cakobau. Sa totoka dina, ni da qai raica, sa dina. Na liga ni veisusu, na liga ni veivakatavulici ena gauna ya, mai Adi Cakobau, e ka mai kalasi va, lima, ono kina, se ono, vitu, walu. Vaka vei au, ono, vitu, walu. Na noqu nana, o Nana Liti. Oi, vinaka, vinaka vakalevu tinai Robert Landrum, Clark Street. Ia, donu vinaka, Clark Street. Na vanua e tiko kina na IUCN headquarters. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni da waraka tiko na noda marama vulagi e sa na sema mai ena noda veitalanoa nikua. Sa vakoti vei koya na link ni nodatou veitalanoa, ni na oti ga qo e sa na sema mai o koya. E? Vinaka, vinaka sara vakalevu na nomuni veikauwaitaki tiko mai kei na noda veiwasei tiko ena ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Io. Dua tale ga na ka au vinakata meu wasea tale ga yani vei kemuni na ituvatuva ni vula mai qo. Na vula mai qo eda sa na gade tiko ki na yasana o Rewa. Vei kemuni na sema tiko i Rewa, se vasu, se dodomo ki na yasana o Rewa, sa nodatou vula ena vula mai qo. Au vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni veitomani tiko mai na program oqo. Sa da na gade ki Rewa. Ia, ena kedrau maliwa na yasana o Rewa kei na yasana o Kadavu, ena vula o Okosita na vula o Kadavu, e? Na vula o Julai na yasana o Rewa. Ena curu tiko mai loma na rua na yanuyanu oqo, o Rabe vata kei Kioa. E? Rabe vata kei Kioa. Vakabula sara tiko yani qo ena rua na yanuyanu oqo, o Rabe vata kei Kioa. So tale beka ga vei kemuni sema tiko vakadra ki Rabe. So tale ga vei kemuni sema tiko vakadra ki Kioa. Io, eda na sota tiko kei ira na wekada na Rabi vata kei na Kioa ena loma ni maliwa ni rua na yasana oqo, na yasana o Rewa kei na yasana o Kadavu, e? Da vakavinavinaka sara ga kina vakalevu ni rawa kina vei keda meda na mai veitalanoa kina ka veiwasei ena vuku ni noda veitalanoa, da veiwaseitaka na tukutuku makawa. Vakauasivi na yanuyanu tale ga, well, rua na yanuyanu ruarua, e? O Rabi vata kei Kioa, ni o ira na veiwekani mai Rabi, koya era dau tu ena yanuyanu oqo, e tukuni ni ra sa tiko ena koro o Lovonivonu mai Taveuni. E? Ena koro o Lovonivonu mai Taveuni. Vakabula sara tiko yani Taveuni, vei kemuni na sema tiko mai, ni da qai raica na veitalanoa e caka tiko na noqu ivatavata qo, e vaka e sema kece tiko, na bibi ni noda vakadidike, na bibi ni noda vakatataro, na bibi ni noda veiwasei, vaka oqo e vakatitobutaka na noda veikilai. E? Ko gona kina qo na vula mai qo Rewa, oti a sa qai tarava yani o Rabe vata kei Kioa, oti a sa qai yasana o Kadavu. E? Ia ni oti ga o Kadavu, sa na gole sara mai o Serua. Yasana o Serua. E? Yasana o Serua. E, ka ni vola sara tiko. E, vula mai qo Rewa, sa qai tarava o Rabe vata kei Kioa, sa qai tarava o Kadavu. Oti o Kadavu, sa qai o Serua. Serua vula i Vavakada. E? Me da vakatataro mada. Na vula cava beka na vula i Vavakada? O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Iferemi Dau, ni cakacaka tiko na IUCN, e, sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa qo. Io, na vula cava beka, na vula i Vavakada. E na nodratou vula o Serua. Master John Ravisa, toso tale mai vakalelei muri, sa rui totolo i liu qori. Vinaka vakalevu Kelera Bokini, Naborisi, noqu tau. Ia, toso, toso tiko na vakatataro. Raica qo sa sara ka da vulica. Na vula i Vavakada, na vula o cei? Na vula cava vakavavalagi? Vinaka Mera na Mila, laurai o Mere ni o toputaka nomu kalasi na veika vakaviti, marama naita. Vinaka vakalevu Vakanisi Rawaico, Lela Tokalau. Vinaka, vinaka vakalevu. Master Le. Master Le. Sega macala o Master Le na kila na vula i Vavakada se sega. Manoa Racua, vinaka vakalevu. Ya na nodratou vula mai Serua, na vula i Vavakada. Donu vinaka. Sa donu kece tiko mai na sau ni taro sa gole tiko mai qo. Vinaka vakalevu Maki na Kautoga, Su Mataturaga, Enosi Vatucicila. U, totoka, raica. Ya na vula o Vesi Caroline, cala na nomuni sau ni taro noqu marama. Ia. Na vula i Vavakada, Master Le, donu vinaka, donu Master Le. Okay. Ia. O Serua, ena curu tiko mai na vula o Seviteba. E, vula o Seviteba. Oti a sa qai tarava o cei Lavo na vula, ni sa kua mada ga o kemudou. Na bukebuke, na vula. Sa qai tarava o Namosi. Namosi na vula i, na vula makawa cava na vula o Okotova? E dua rawa ni vola mai, na vula makawa cava na vula o Okotova? Na cava na yaca ni vula? Bula vinaka Vijay Singh. Golf. Bula vinaka na Leonix. E, vinaka, vinaka vakalevu, Miss Vakawale Tabua. Io. Vula cava mada na vula makawa, na vula Okotova, na cava na yacana na vula makawa? E, caqo sa da veitarogi mada, se bera cava mai na noda vulagi. E, vinaka Vueti, Losalini Batikota. Ratou dau vakamuria toka mai na marama ni Kumi na ituvatuva makawa. E a na nodratou vula mai na vanua na bukebuke. E. Vinaka, vinaka vakalevu na sau ni taro. U, raica, totoka vakaoti. Sa laurai sara ga i ke na levu i kemuni o ni gone dau vakarorogo. Ia. Vinaka vakalevu na muria tiko na vosa. John Ravisa, dodonu me ratou mai savusavu vaka e leqa tiko na nodratou kaleda. Namosi, na vula i Balolo Lailai. Okay. O cei tale tarava, Lavo? O Bua. Okay, na vula o Bua, na vula tarava. Na cava na yacana makawa vakaviti, na vula tarava? Balolo Lailai, sa qai cava tarava? Naka Merana Mila, Sa gone vuku dina o ratou na marama ni DAV. Sa oti o Balolo Lailai, o cei qai tarava? Vinaka vakalevu Miriama Namosimalua, Ruci mai Newa, Liti Rayao, vinaka, vinaka. O Bua, na yasana o Bua, o koya na vula tarava kei Namosi. Balolo Lailai, oti ya sa qai Balolo cava? Sa dina. O, so vei ira qo sara A plus kece sara ga, A plus. Manora Cua, Inosi Vatucicila, sa dina. Ira kecekece qo, e dodonu me soli vei ira na koroi ni vakarorogo. Taitusi Baseisei, o sa lai totolo sara tu i liu i ki noqu weka. O koya ka koya Nuqa Levu. Balolo Levu. Balolo Levu. Vinaka vakalevu, Maki Nakautoga, Lako Tani Rusila, Kanisi Rawaico. Vijay Singh, Balolo Levu. Sa dina, Vijay Singh, levu na ka kila toka. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, oti ga ya, sa qai o cei tarava? O cei na vula tarava mai vei Balolo Levu? Ya sa qai o ratou mai Cakaudrove. Laveliga mada ke o sema tiko e Cakaudrove? A? Macuata? Oi, okay. Macuata. Vosota, au sa biuti Cakaudrove i liu. Macuata, Nuqa Lailai. E? Io. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu Kathy Rogers. Sa duatani tu na yaca ni nomu vula, Kathy Rogers. Weti Kosoniu, vinaka, vinaka vakalevu. Macuata, na vula i Nuqa Lailai. E? Io, Balolo Levu. Vinaka vakalevu Taitusi Baseisei, vinaka vakalevu na vuli vakaukauwa. E? Totoka vakaoti. Kelera Bokini Naborisi, na vula i Nuqa Lailai o Macuata. E? Isa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noqu ivatavata qo. Ia, au sa na vakamoce vakalekaleka vei kemuni, tou sa na rika yani sa na dua na dauvulagi sa yaco mai. Isa, bula vinaka Doctor Rosi. Ni sa bula vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu noqu marama. Ia, au sa na vakamoce mada vei iratou noqu lewe ni kalasi. Isa na qo, vinaka vakalevu, da sema yani sa na dua ena Zoom, sa tiko na noda vulagi. Vinaka vakalevu na vuli, na dua na nona sau ni taro. Ia. Isa. Vinaka vakalevu na vulica tiko na vula vakaviti, ena veitalanoa sara ga nikua kei Doctor Rosiana Lagi, eda na vulica tiko kina na italanoa makawa. Na itukutuku makawa, na bibi ni noda kila na italanoa makawa, na noda vula makawa, na veika kece vaqo e sema tu kei na kau, na manumanu, na ika, na veika kece va e dodonu meda kila. Sa donu, au sa na vakamoce yani, da na sema yani sa na dua. Vinaka vakalevu sara.